Mae nain bach yn 8 neu 9 mlynedd oed erbyn hyn. Da ni wedi mynd o just mat a fi yn chwarae gig cynta ni yn Pester Rock. Blynyddoedd yn ôl i S dod ar y sîn efo Eithelyn, a wedyn Dan ag Ali, a wedyn yn fwy diweddar mae Mirain wedi ymuno efo ni. Felly, y cychwyn y band oedd canu'r hen ganeuon traddodiadol yma. Dyna nath ysgogi mat i bigo'i gitar i fyny, achos dwi wastad yn canu. Dwi'n canu bob man yn y siawr, tra dwi'n coginio, be bynnag. Ac dwi'n meddwl nath y glywed fi'n canu Lisa Lan, a nath o bigo'i gitar i fyny, ac oedd o heb godi gitar am flynyddoedd. Ac dyna sut nath nain bach gael ei greu, achos nath ni just meddwl, waw, mae'r caneuon yma'n anhygoel a dwi eisiau canu nhw. A pen ti'n meddwl am y peth, sut da ni wedi datblygu ers yna mewn ffordd, dwi'n gwybod da ni wedi cael 2 album allan yn yr 8 mlynedd dwytha, ond mae di digwydd yn eitha hamddenol, da ni gyd, dwi'n actio, mae S yn speech therapist, mae pawb, da ni gyd yn byw mewn llefydd gwahanol i ddechrau fo, da ni'n y Gogs, yn Gaerdydd, yn Llundain, da ni'n fan sy'n byth yn ymarfer, da ni jyst yn dod at yn gilydd ac yn gwneud gigs neu'n recordio. Felly mae bob dim wedi digwydd yn eitha hamddenol, naturiol, ac felly mae gadael y caneuon gwerin i greu caneuon ni'n hunan yn rhywbeth sydd wedi digwydd yn eitha raddol ac yn eitha naturiol mewn ffordd.